Wali buwomi bwa shuga mwekulubuza nempona enyonta musingo gwe nalina gwali gwa bulamu Maria Maria okuba musango lavu nsinze mikono panyise sifora lavu kambire wala eno gyonterese giraninda tonderwa okuba wange eno wabweru gyonsibidde mutumbi ndikusangawo obulungi bwo bwabula kanjiyo olugendo lwamadda Maria tulululu lavu lavu kankuleke byonkoze bimala Maria Maria kangende byonyize bimala lavu lavu kangende byonkoze bimala Maria Maria kankuleke byonyize bimala tolabye kyo kikuumi kya birungi byenkukoledde olabye kimu mukwano kunjawulira ondese mu lujjudde buli omu yabalaba okyongedde walingambye nenetegekera ekiya makungula nzi nengateka mu kyaki saamanya nga tuli mu bangi omutima gwo sandise ninze saamanya nga buli babwe buti nga kaba sandidetinze bimala bimala eh, byonkoze bimala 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 mm, yeah. Lavu lavu kankuleke byonkoze bimala Maria Maria kangende byonyize bimala Lavu lavu kangende byonkoze bimala Maria Maria kankuleke byonyize bimala Wali buwoomi bwa shuga bwenkolowooza nempona ennyonta musingo gwe nalina gwali gwa bulamu Maria Maria tolabye kyo kikuumi kya birungi byenkukoledde olabye kimu mukwano kunjawulira ondese mu lujjudde buli omu yabalaba okyongedde osikambula emisuwa ogisumuludde naye Maria Download more www.busogamusicstore.com. Ok mukaba mutya bassebo ne bannyabo mwebale emirimu mwebale okweya mwebale okutetenkanya mwebale okwekuumira ku channel ya Dokita Hussein Media nsonga ku nsonga eno ni channel yonka gye twasobola okuba nga tugemya endongo ni gye twasobola okuba nga tugemya ebizibu ni gye twasobola okuba nga tugemya bina abana byabufuzi n'ebisigalire okoba otya Busoga Nation Abu. Ono omwana alina engeri gyayembamu amazima gene Ah, ah, tusoke tuso- ah, oh, omaze ebbanga nga wano ozirawo nsangaire okuba okuwiramu okuba bona kuba nange nze najja kuluya Mm, najja kuluya akaganda kange nga nakaleka akuba isimu nti ndi kwida nku- akuba isimu ndi kwida Mm. neize eno gye beeta Dr. Hussein nsonga ku aye nsonga kenya kenya ti wala aye era ewaka eba waka ante eba waka aye kenya kenya tosobola kuba nimbe najja bweru sebo najjawa Zemade omuntu era gye bweru Mm. n'omuntu aniimye enoni nga ng'aja nga- nga genero Nga kalibu General, afande nabo aba nabo Anti kati- mbeera enzira mu uganda najja Anti bweru kati Aye omu- kati omuto yeidi yegagwa so nze awo endidi nga neweru ebweru wange sekisera kyona kyona njaja awandi aye nga tusangaire mwebale kubaawo nga mutambula ne muganda wange wembeera enzira ndize tulijja kikuba kasavu kanyama buli kaseera anti eno ni show eyala- eyayogerwako eno ni show eya- e- eyasiimibwa omutanda yakoba ati be ab'e buganda mulina okugibaako ab'e busoga mujje kugibaako ab'e bugwere nga tusasule abawa district donadona kamuli buyende luwuka wona wona mwebale nibentameni tubende ino mwebale kutubaaku leero luno tukyaziza omusaadha akasinze kubawa eroboozi mu nsi yonayona tensi yonayona abawagizi n'abasalawo nze bwendowoozi sangira okuna ku muganda wange era musa kubawuliza abali ku channel ya Dr. Hussein Media nsonga ku nsonga yo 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 tutola ku memale wayi bulungi yo yo muli mutya abawuliriza Dr. Hussein nsonga ku nsonga mwebale gye mukolaku mwebale kubaayo nze nize soga boy soga boy ya okuva wa kuva mayuge muna soga boy weno oli wa mayuge Eh, tetujja kulekayo gye Ndi wa Mayuge. obiseewaye Ndi wa Mayuge. Iwe obiseewa? Nze. Ng'oyira. Mbise Mayuge. Ate ono abiseewa? Nze era Oviire mbise- oviire weno obitire mu mbise nju. Mayuge. Weno oli wa Mayuge. Ndi wa Mayuge. Mayuge buzibu ki? Tegeza family tugimazeeyo. Kwegamba Mayuge yo neefuuse ensonga. Nsonga ni. Eh. Oh my God. Kati bono eviiremu ababede, Dokita, Busoga Nation, Soga Boy. Wow, wow, wow. Bali kuba ndongo. Tuli kuba muzeeyi wabula tusaba amafuta gonka mutuyuweku endongo etambule. Ah, ife ate nife abayuwa. Wabula Wabula abawagizi abawagizi abo n'abakwano Dokita Hussein omwana oyo aveewo Oba Oba. abeewo. oba aveewo. Kuba wano wetunoneza wetunoneza kyetweta ba manager, wetunoneza betweta ba promoter, basobola okuba nga bazuula nti omwana oyo mukubi. Eh, katumutwale tumwongereku ekibulaku. Mm. So abawagizi tubasaba mutanze mutantoola mutakoba muti aveewo, mbasaba mukobe muti omwana abeewo. Nga tuyizeeko einuma. Nase. Olw'endongo ogitandika oti ozuula n'okoba oti mu famire mwalimu omwembi oba? Be famire ninze omwembi already kati famire nagyetiika. Mbeire ngawo ngira endongo nsinga agibikiza mu kugiwandiika. So kati ndowooza naabona nga zeena kitagisibwa nkole ki nambale So gabo. ningire ekisaawe wangisewo. Ono enembe imeka? Ndi nenemba mu butongole ibiri. Enembe ibiri. Eh, Luno n'olusooka. Aha, then wabaawo olundi. Okay. Yeah. Waba n'olundi. Yeah. Kunemba gy'okuliko ku video. Eriyo oluliku ku vidiyo luno luno olwokubiri. Eri ku YouTube. Eriku. Akwenda awanika Musoga Boy. Awandika Musoga Boy. Soga Yeah. Boy. Soga Boy. Okay. Yeah. Abantu balina ebigendererwa mu ndongo. Yes, sir. Singa bino ebintu ebisatu ebiri mu ndongo byendi gy'okuba nga nkubalira. Yes, sir. Kuliko ekirema ekindi gwawangula, kwabaako ekirema ekindi gwakola ki? Gwawangula. Gwawangula. Okay. Endongo erimu ebintu bya mirundi esatu byekuwa. Wabula ndikwenda ogere mazima. Yes, sir. Nja kugogera. Endongo erimu ssente. Endongo erimu abakazi. Endongo erimu amasano. Amasano ndowooza Era ne kigeita. Kigeita, Kigeita yeah. bina bina. Kati ku bintu bino bina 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 kuliku ebifa Katonda yakuwaayo kirala. Kirala, yes, sir. Iwe mu bintu, ku bintu ebyo ebisatu oyenda Katonda akulekere ki? Ku bakazi, esente N'amasano. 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 Dokita, ezira muntu asobola akola nga tasoose kulowooza ku ssente mu bintu byaba alikola emberi yajja. Seera kitegeeza ssente daba ndekera ebisigaire atwale. Atwala abakazi? Nze ndidi nti abakazi era adako bandekera ni wanaabatwala. Aliko bakyono. Muna. Muyaye. Otya kwogera kuboneka tokindi. Be. Oli kubeera- Abatwale. Abakazi abatwale. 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 Osazeewo ampe ssente. abatwale. Abatwale. Kati ssente digasa ki nga wazira mukazi? Ssente Nga wazira nja abakazi. nja kozesa ebyetaagisibwa ate kyendidi nti Owe. sente bweida. Kubanze ne Busoga Nation Eh. twasalawo nti byonna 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 bireme. Bijje, Aye, aye abakazi. abakazi. Ayi mwe aye nze ndidi nti abakazi tibaleeta ssente aye esente ereeta abakazi. Kati ate sente tomuna tubona kubagaigana abagaigana Nga bazira idembe. nga bazira idembe n'abakazi. Nga Yeah. bazira family. Tuli bawagundi. Be abo bagaiga tebakulimba abagaiga batambula n'esente era n'abakazi. Aye watandika li okwembayo katuveeyo kuba ayinza tajja titujja kumusobola. Okwemba. Watandika li okoba nti officially Ntandise endongo. kantandika kubobera owandiika. Okwemba officially ntandise 2024. Duzi wano. Duzi wano. Bategeeza endongo n'otamubuuza bindi okagifunamu Akale. ebizibu. Kaali Kifunamu kuba kiri awo, nki, ya. kizibu. Obuzibu wabula obuzibu era tibubulamu. Dokita tosobola kuwumuza ku ekyo. Obuzibu obusooka, obuzibu bwe tulwanira twetaaga abatuyamba ku ndongo. Tulina okwekubira akadingidi mu kine. Ekitono ino, bwe kyotandika okwemba, mu myaka egyo gyonka gyonka, endongo yakajja na ssente emeka? Akatono. Akatono ino. Osobola kuzimba nnumba ki amabaati nga ameka? Bw'oba nga kale. Nsobola okuzimba ennumba ey'amabaati 5. Amakumi ataano eitaanu. Awo endongo kaye kaali kulya. Kabe endongo iwe kabiri ng'ono ali bulungi atambwire olugendo lwe Mbe, bulungi. aye Aye kati. okusinziira okusinziira ku ku ngeri gy'oliikoba era tejja ku- tejja kumena inho. Kuba oide oide endongo, endongo kitone. Emena azira kitone. Eh, emena azira kitone aye engeri ye- yetubona yetubweinemu oba eroboozi etuliwuliire tejamumena. Kyetusobola okukoba ate tusobola okusabira. Katusabe esaala dhemwe dhitwikeku tutambule tutuuke ye tujja. Olaga ng'oli ng'oti oli mwinamivu ki? Tiri mwinamivu Otiire. ndi bube Ekintu n'eisanu ky'oidyemu okikira. ndi nabube n'eisanu okutuuka ku zeno okubaaku ni Dokita Hussein okubaaku ni Busoga Nation walala nga ndi wayaku nabo. Muna kintu kiba bangi bali eyo bakyegomba okituukaku bati kizibu. Bambi. Kati nze wemba ndiwo nsanwike omutima mule nti asanwike mu mutima alaga oti Kati atiire. kankubuuzeeku. Dr. Hussein wamubona li? Ntwaire eibanga timubona ku online oba wabiseewo nga mwaka mulamba gwensinze okukola ki? Nga awo nawo oli Okumwe. kukawefube Eh, mutuuka ku ntya. mutuuka ku ntya era olwo lugendo mbere ntambula nga mugoba nenda kumutuukaku se era kumutuukaku isanu lyange lyereere era baba nkutuuseeku. Bona kankugemeku mu Busoga ngalo. Nation Bona. n'abikola ebyo. Era Busoga Nation. Odi waki nkugemyeku mu ngalo. Eriyo omuntu nga ye niwamuwulira buwulire nti abeire ku wano akoba ati idi yekola ki? Okitegeera. Katonda yatuyamba nti tulimu abo. Tulimu abo abantu bebenda okola ki? Bebenda okubona. Okusisinkana. Ye niife baani? Abawagizi baife niife baani? So Soga Boy nkwizaamu amaani. Aye nina ebibuuzo nga bibiri. Nesewo. Ebibuuzo nga bibiri. Bibuuzo mbirinze. Emayuge ng'otwaireku okukuba endongo. Olinayo omulimu ogundi gw'okola oba eno endongo yo gyesiga nti nekuleetera buli kimu? Be tusobola alingirira ino ku ndongo era waliwo obulimu obundi bwe twegemagemaku wasobola okuba ng'okola ki obaawo. Era ndi kwawo n'akabuuti kineeyiikizaaku omwo. Kati Langa omulimu. Langa omulimu katuve ku ndongo ndikwenda olange omulimu kati. Ya so abantu mwena mwena abenda okwamba abambazi kuba eriyo abambazi n'abatali bambazi. Kati abambazi musaleku ewa Soga Boy owakabotiki baketa Mama Mani Boutique mwe mwide musaleku mugule ebyambalo buli kyambalo kika kyoyenda kyona kyona oba oyenda kubanga mwembi kati ninze mwembi ate ninze abireeta. Ku 07 5 6 3 6 52. Abakazi bajja kusumbwa ku namba eyo. Be. Enamba Abakazi endala bajja yekola kusumbwa. ku by'okubukinga. Nekola ku bya booking ate nekola ku business nagyesigaliza namba eyo buli kimu. Bano omusaadha n'oyo omwo mwegemeku ebyambalo buli kalonda amuleeta oba asuubulawo atiidiiku aye nga buli kalonda amuleeta era Tula Busoga Nation Wangi wotaali wali wano eno omwembi gwenakyaza wano kataze n'abawagezi mu comment section bankuba emiigo. Yeda yakoba wano mbu alina show e London, e Capitol, ne Saudi Arabia ne Oman. Kyokka nga n'abembi Busoga ntituwuliranga kubajja bweru kukuba. Kukuba show. Kati abawagizi beebuuzo nani ye muwa show e London? Era ayemba ki? Munange okaali kumalayo. Nze ndikiririza ino mu mwembi. Omwembi muwa ekitiibwa. Omwembi muwa respect. Omwembi ni boss wange. Kyankubye kyona kyona. Kiba nekyo Kiba kituufu. Soga Boy olinayo show iwe eri mu nsi eki? Eri mu nsi eki? Nga show eriyo mu nsi. Iwe Ekaali. gyotesitese oba gyebakuteekereteekere. Kuba oli yakobye ati eri Canada. Eri Canada show de dona dona. Benze mbeere nkateekateeka era nsuubira okuteekateeka. Olinayo. Nsuubira okutaayo, nsuubira ndi mu isuubi. N'ekindi olinayo omwembi gw'okoba oti ono neya inspiring okuyingira mu ndongo oba omwembi guweegomba. Abo bembi bangi aye okusingira irala Liam Voice oyo ninasinga okunsikiriza okuyingira mu ndongo. Onayemanga Liam Voice eiroboozi lye. Linasinga Kati amaloboozi ga bano muno muli Liam Voice no muli Andy Andy Sheni Wizi, Victor Luzi, Dr. Luzi, Victor. Ni Dr. Luzi, Victor, Victor. Ni Victor Luzi, ni Victor, ni omuli Victor Luzi, omuli Lava Boy, Ninze. Lava Boy. Ayi ogwamu bakafeero, ogwamu banene Benze bamalagala. ndinaze nago. Anti oli mu bamalagala. Iwe ligimu yemwe mukwemba muli bamalagala. Wulira. Mbona oidinga. Mata g'abaana imwe kati iwe imwe imwe eno system yaimwe yindi. Aye Malagala aidi aidi n'okunkubira eisimu yakoba ati baba tujja kikubira omukoba nti Mbo eh twawa. Malagala ali kubira ku kwa nti baba letu lijja kuwa. Namukoba nti twawaku ifo butusayi basoka kwena abaliwo. Ebyo tebagenda abiwulira. Aye nze naikiriza. Weikiriza Bulisayo kati. nimwo omuliwo. Ife nife Okidinga tuliwo. tosobola kutegeera nti oli mu kiseera kyo. Tosobola. Tosobola kutegeera ng'oli mu kiseera kyo. Era olindiriranga future. So mubere Anga ku channel ya twedi. Dr. Hussein Media nsonga ku nsonga. So gabo yendongo ye yaganibwa ku mikutu ki? Eyaganibwa ku mudu ku Google ojjaku ku mudundo eri ku Kuki? ku- Kumuki? Mudundo. Ah, Mudundo.com. ah. Ekintu kyava okoba mu kusooka. Okobye ekintu. Oba iwe omuwagizi owulire owulire muki? Aye ati kumuli. Owulire ki? Oli mudundo. Mudundo. Yogerera irala tukole tutegere tuti ah ekintu okikubyewo. Be Aye kale oli olikyusa. kukikyamya aye kiri mudundo. Nze tiwuliranga ku Nze mudundo. tuwulire. Ah, mpuli tiwuliranga ku mudundo aye Nze mpuliranga tuwulire ku mudundo. Mpuliranga waliwo kye mpuliranga ku. Kasita ogogolinga nota musoga boy ng'ofuna obu music bwaife. Bwemba bu alina obwemba bwe bubiri bwonka. Ku mudundo. Ku mudundo. Era We sign nekindi, out. Dr. Hussein Mbere nongera okwenda okumusabayo Eh. nsooke nebaze ku Busoga Nation nti kati tusiima byatukolera ife abamu abaana abandi okuba nga akututuusaaku wankuba ye tukubona ku online aye tosobola kubitira ku online kuguluka kutuuka gy'oli wabula era olina asooka kunoonya Busoga Nation era tukusiima baaba kamugeme kunimu ngalo Ate ng'abantu era buli babona kintu kyona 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 kibamu jeno kijeno kyabamu kaputeni kyabamu kati By the way- otuuka ku Yoweri Kaguta Museveni. Nga Kantereze- obise eno. kanterezeemu by the way katono famire ife enene famire ife enene Nene. bw'oba nga tombweine obona Hussein oba nga tombweine obona flower girl oba nga tombweine obona silicon oba nga tombweine ono omwembi yena yena katukize kumbali so nze nebaza aye nebaza katono ogwo n'omulimu gwaife okuboneka nti ebitone tubitoolayo era nze wankoba nakoba nti oli muganda wange muto wange musingaku emyezi Eh, musingaku emyezi ekyo kyo kyawa kyawa tujja kutuuka Eno ni channel ya Dr. Hussein yonka gye bakoba nti bannange we tulivaawo walibaawo okunyolwa ate tetuddizikawo mpozi nawanana anti anti abalugera tuzirabe tusinga Aha. ate tuzirabe twenkanankana nabo imwe abalina midiya eyo Koledde imwe. muta aa kiri kiti imwe abalina midiya eyo nga mulina di midiya Mm. musobola okuba nga muvaayo mwikirize nti Dr. Hussein atusinga mbawe ku magezi bwe kiri mbawe amagezi tugemaganye ensonga kati media yetulina ndala. wabula wono olwanisa okwenkanankana ne Dr. Hussein mu bintu bino najja wala Eh, bintu bino ndi ate wala bajja kuniga Aye ate wabula nenda Ate tugemagane bajja kuniga. tugemagane Eh, tukolagane Mumbuuze wakikola otya mbakobere nti banene enjira gye tube tubitemu abe yomuneyireyo mumpozi okope kyenkoze damaliriza nga ekutofu oli ku pressure ate nga nze Nga ate nzite ku kale pressure tuli kukola bwe tuno akuma atakumira mpeera alhamdulillah we sign out Ah.